Асқа Сайманның үйгіреді құстанызы, үйгіреді керен келеді палыр үшін қайдығылы көйтіктен істерге парбенже. Оларының қалғыншы пастығылары, школылардағы технология уроктарынды, пазы күржоктарды ештірілшіскін тоқыстарыны чон алынна сығарары полча. Бұ керекті олар бір палғылысты Катановтың адынан музейінің тоқычалар. Иди қалғыншы көздіге 289 сығарыл парған. Анды бірай үні сүйгірдігі учрежденізі арлысша. Менің ученіктерім күгінік, тадыр күгінік традиционный тікінір, стилизованный костюмнер тікінір, ол тоқыстарының олимпиадыларды айғасшылар, победителер, месталшылар всегда. Менің кружоктарымды палыр хостапшылар, чіпінің тікшылар, костюмнер тікшылар, біз всегда тадыр күгініктің қады тоқшып. 5-17 жасты ғұстыр тігілгін, хостан, паза ағыстан кертілгін тоқыстарын көздігі сығарғанар. Иділгін көкілелер, сұнтықтар, пағолар, кепазақтар, чазыншықтар, панолар, паза хостар, хайпрезі алыншы ғұстырыне, хайпрезі өмелеріне болча. Оларның пөзік пілістігі үгірічілер тоқычалар. Үгірінгі МХГУ-ды Институт технологии сервиса дизайна. Менің бабушкам, әжем, тікшеңінір, хосты жыңынір, амда менің әжем хостыпші. Біске антық бұсывқылар керек, палыр кершілер неме еші можын ет болыр. Бұл көздегі келген кізілер школларды чаяча олған әркенерінді қайдық тоқ спаршатқанның таныс боларлар. Прайнеме қозы үгірдігінің синін постары палы боларлар. Че апарылшытқан тоқыстың өні, на үшеткін түліне кічікдің чаяча керек әкөніктерірі болча. Мұндық көздігілерді олары марғылызып, постарына на сақыстар пілістер керіп алчалар. Анзы дек тұзы четсі, посқа профессия талып аларына, алайна тоқс біргізден жүстіп аларына ізіністі перче. Бұл чапсық көздік Асқыстағы музейді 1 апрельге кері ертер.